Ibanki BHB irabandanya guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe uburaro, aho kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 6 z'ukwezi kwa 10 yari mu gisagara ca Ngozi. Ngo kuva batakiri ikigega ngo uburusho bwariyongereye ugereranije n'uko vyari ubwa mbere, nk'uko bishikirizwa na Baudouin Muhizi w'Intore ajejwe ivy'ubutunzi muri iyo banki. Kuko banki abantu baraza tukabaha ingurane, ariko izo ngurane barazironka, ariko cyane cyane kugira bazishikire bajya kubaha amasheke bakajya kuzitora mu zindi banki zidandaje. Twebwe turabikora byose ubwo kugira ngo ayo mafaranga arenda guca mu zindi banki zidandaje, ariko ubu yiwe tukayiga, hanyuma amahera acatora mu konti yiwe. Ico gihe ikigega ababanyi bajya abantu bashobora gushusha ko amahera bayakurako. Oya, mugabo ubu kari banki y'ubudandaji, abantu barafise amakonti, abantu bacisha ko amahera bakayakurako, bimwe bita byose bitangirira iwacu. Icyo nagusaba kugutwara kugira ngo tubangikanije izindi banki z'ubudandaji. Twebwe turabibabwiye, imbono yacu nyamukuru baronke uburaro. Rero canke muri ubwo buraro harimo no kugura ibikoresho vyo kubaka bashaka kubikura hanze kubw'ivyo. Rero turafasha abantu n'inshuti zanje z'abantu bari hamwe ntabwo bihizere bajya kugira ntitubagore cane kuri zirya ngwate, murazi ko ingwate zigoye. Muranyumva neza? Iyo bagiye hamwe. Ikibazo cya mbere muracyumva? Ikindi turemeye ko umwe ndatubwira hamwe turabera hamwe iyo uwo Ikibazo cya mbere kivuga giti: ingurane kugira bashobore Imbere y'uko bari hamwe BHB bimunaniye akavuga ati yemeza gukora ku mugaragaro y'ibanki ivyo turabikora ihora yitwa muri ubwo gute? buryo abantu bafise ahantu bakorana nk'ahantu ku munsi basangiye umukoresha umwe, bagaca bishira Subiramo cyangwa ndabyumva? tukabaha ingurane. Mwamaze kucyumva? Ari tubabwiye ko ari uburaro cyane cyane, murazi ko atabantu Aha rero, baze bagure nta mpunzi inzu ibaho. Basangire inzu yo kubakamwe cyangwa inzu yo kuraramo. Tora tora twe turahawe cyangwa ngo mwene wacu. Dufasha abantu. Tora. Natwe turayivuga hoza abantu bakavuga ati Tora tora urubuga kwishyura. Turafise umugambi, turafise iki kintu twashize hamwe, uyu mugambi cyane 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 ibigo by'uburaro cyangwa n'ikindi bijanye twashize hamwe, turashaka kubaka ikintu c'iterambere ry'igihugu, turi ngaha kugira tubashigikire. Ariko rero ahubwo byiza naze ubwo rero kuri banki nyene. Biroroshe cyane ubu Agarura ngaha. kuva tubaye ibanki y'ubudandaji kare kikiri ikigega, twarakorera Bujumbura, ariko ubu turafise amashami ane. Yego cyane. Iryo shami Mwumvise ikibazo? ry'Ibujumbura turafise n'ishami ryo muri Ngozi haturi, turafise n'ishami ry'Igitega, Gake turafise n'ishami ryo mushaka mu Rumonge. musanze mukora Urumva rero abantu ahantu hose bivanye n'aho Ubukarani. ingene ngaha mu gihugu Ikibazo itunganije, cyavuga gute? aho mu manuko, aho mu buraruko, aho mu murenge, aho mu burasirazuba, bose barashobora kwitura rimwe muri ayo mashami ahantu habegereye. Ariko rero turafise kandi Yitwa gute? ibikomeye n'imigambi yo gushama amashami mu gihugu cose, kuko tuba dufise abanywanyi, dufise abanywanyi mu gihugu cose, mu gihugu cose turiyo, kandi dufise abanywanyi benshi cane. Ico gituma rero imigambi yacu kandi imigambi ya hafi, dushaka kuzokwiragiza amashami ahantu hose mu gihugu kugira umuntu wese azoje hama. Ariko tutarabishikako, turiko turarondera, turiko turashiraho n'ubuhinga bwa none, abantu bagashobora kuza barakoresha ubuhinga bwa none baciye ku matelefone yabo, bagashobora gukoresha ubwo buhinga bumenyi ku matelefone y'iwabo, bagashiraho amafaranga, bakabitsa cyangwa bakabikura cyangwa bagashobora kureba ubutunzi bwabo bakoresheje amatelefone. Uwo ni umugambi wa vuba rwose nawo tugiye gushiraho muri iyi minsi. Ariko kugira bishoboke rero, muri iyi minsi 3 turashaka tugitangura, tumaze amezi make dutanguye. Ico gituma twabaye turashiraho rero amashami ku mice y'igihugu, kurindira yuko tubegereza amashami mu ntara mu ntara, ariko kandi n'uwo mugambi wacu wa vuba. Ikibazo cyavuga. Nayo ku kijanye n'imikoranire n'ayandi mabanki, muri BHB imikoranire irabandanya. Ubuye imikoranire iteza kubaho kandi irabandanya, kuko turafise n'ishirahamwe riduhuza twese, ishirahamwe rihuza amabanki akorera ngaha mu Burundi, kandi burya nta banki n'imwe ngaha mu Burundi ishobora kubana idafise ayandi mabanki bari kumwe, kuko imigenderanire iteza kuba myinshi, imigenderanire iteza gukorana. Hariho bamwe mu kurihana, usanga umuntu afise ikonti muri banki, avuga ati jewe nawe mumpaye ingurane, ndashaka yuko muyishira muri konti yanje muri banki. Urumva nk'iyo ni imigenderanire n'amabanki myinshi cyane, cyangwa ugasanga ati hari nk'ikintu bavuga ati nk'ubuye ati umugambi ni mwiza cyane, ati banki yacu ntitwawushobora, ati reka tuje hamwe n'iyindi banki kugira dufashe mu gufasha. Rero imigenderanire, kiretse yuko icyo kigega twakoresha cyane kugira abakiriya bashobore kuronka amahera, ariko imigenderanire hagati y'ubudandaji ubu irabandanya kuko ni myinshi cyane. Ariko icyo twashatse cyane cyane twari kugira tworohereze abanywanyi bacu ingurane bazigire ngaho mu banki iwacu, kandi bace zibonera ngaho mu banki iwacu nyene bitarenze guca muri izo banki. Nico nyene twahinduye, ariko ijya migenderanire hagati y'amabanki irabandanya kandi ni myinshi cyane, kandi gushika kuri isaha turashima yuko ari myiza, turakorana neza n'izindi banki. Ngaho i Ngozi twizigiye yuko imibano ya BHB hamwe n'izindi banki ari myiza, kuko ivyo dukorana ni vyinshi cyane. Nta banki n'imwe ishobora kubaho hatari iyindi banki y'ingenzi yayo. Akaba yasozereye ahamagarira Abarundi kuguruza amakonte muri BHB, na rirya kongwa yo kuguruza konte atari na menshi. Turahamagariye Abarundi muri rusange, ariko na cyane cyane ngaho i Ngozi, ngaha turi, abantu bituri banki yacu, kuko by'ukuri hari uburusho bwinshi cyane. Ubwa mbere ni banki yigisha abenegihugu kuziganya, kuziganya kandi bakaziganyiriza kazoza, kuko turabibonye yuko abantu bashaka guca mu zabukuru batigeze baziganya, ugasanga bariko birabagora bageze mu zabukuru, ugasanga nk'umuntu ageze ahantu ho kuvuka atigeze aronka uburaro. Rero twe turi ngaha kugira tubibafashemo, abantu baze tubereke tugurize amakonti ajanye n'izoya, ari amabanki, ari amakonti yo kuziganya, ari amakonti aya bakoresha ku munsi ku munsi, baze bayakoresha. Hanyuma abantu bazoba bakwije ibisabwa bose tubaha ingurane, tuzobaha ingurane, tuzobibafashamo, tubaherekeze ha muntu wese gushika tuzobona. Turifuza kuko ari n'umugambi wa leta yuko umuntu wese agira ahaba, umuntu wese afise akantu kaza mu mufuko. Murazi yuko umukuru w'igihugu cacu akunda kuvuga ati umufuko wose uronke n'amafaranga mu mufuko. Ayo mafaranga rero twifuza tuyafata tukabaziganiriza kugira ejo umuntu wese azoronka uburaro, azogire aho yishikana, n'atazoba akiriho azoba afise ahantu asiga umuryango wiwe. Rero turahamagaye Abanyengozi bashike ku cicaro cacu, umukuru w'ishami nihari asobanurire byose ingene bigenda. Abadandaza muze muzane amahera yanyu tuyababikire, tuzobaha inyungu kuri ayo mahera tuyabikira, kandi by'ukuri tubahe n'uburusho bujanye n'ayo mahera muba mwaduhaye tuyababikire. Murakoze twese hamwe tuzotera imbere na byacu bibabashijemo. Murakoze cyane.